بسم الله الرحمن الرحيم. قال: وقد يقدم الخبر, цин-цин хабар цебе бахъула, цебе рехсола, على المبتدأ алдасан. نحو منطلق زيد أقول. حق المبتدأ, мубтадаалъул шартӀго, амма гьелъул аслу, гьелъул гӀемерисеб къагӀида буго, أن يكون, жиб букӀин, مقدما على الخبر, хабаралда цебе бугеблъун, цебе рехсараблъун. لأنه, доб мубтада букӀиналъе гӀоло, محكوم عليه, жинда хӀукму гьабизе бугеб жо, гьадинаб дудинаб буго абун. وحق المحكوم عليه, жинда хӀукму гьабулев жиялъул, гьалалъ, гьебги мустахӀикъаб буго, гьелъул къагӀида буго, التقديم, цебе рехсолеб. Гьанже, لكن, кинниги, قد يقدم الخبر, цин-цин хабар цебе рехсола, على المبتدأ алдасан, نحو منطلق زيد. فإن زيدا مبتدأ буго ва منطلق خبر له буго, مقدم عليه, цебе рехсараб, цебе бахъараб. وإنما جاز ذلك, гьеб бегьарабго, щай, гьеб бегьана للتوسع في الكلام. Гьеб мехалъ каламалда жаниб биччабихъай, гьеб мехалъ гӀатӀи гӀащилъи гьабизе. Гьединал хӀажатал бакӀал рукӀунел рукӀун. Кин гьеб? فإنه ربما, فإنه, хӀакълъунго ахӀвал-хӀал буго. Кинаб? Гьаб ламиру шан буго гьанже, ламиру шан. Гьалъул магӀна гьадинаб бизе ккола. Дол тасрифал бугуна, اعلم إلى أنه илан бугуна гьаба. Гьанже гьалъул магӀна кинаб бизе кколеб? Гьалъул магӀна була шаъну хӀал. فإنه, хӀакълъунго шаъну хӀал буго. Рус мацӀалда абунани гьаб, поистине ситуация такова. Гьаниб хадуб бицунеб гъоб какова, хадуб бугеб жумлаялъ баян гьабула гъоб шаъну хӀал. Ну, хӀал буго, гьа, къагӀида буго, ربما يحتاج, цин-цин хӀажалъулеб, في الوزن. Гьеб мехалъ шигӀруялъулъ, ма, шигӀрияб роцен бугуна гьа, вазн буго шигӀруялъул, абзунал букӀунайищха? БахӀру, вазн бугуна гьа шигӀру гьабулеб. Ва шигӀруялъул къагӀида роцен, мустафгӀилун, мустафгӀилун дила чвана тарал гьалал букӀунайищ, ва ражазила добила рукӀуна вазнаби, бахӀраби. Гьеб мехалъ, والقافية. Гьеб мехалъ гьединго гъоб байталъул ахиралда бугеб рагӀи. Гьебго шигӀруялъул гьаб байталъул ахирал ахир рекъи. Гьелъулъ гьеб мехалъ ва саджгӀи, саджгӀиялъулъги. Гьанже буго гьагъуб, жугьури гьагъуб, шигӀру гуреб, гьа кечӀ гуреб, гьадин ва хабар. Гьеб мехалъ гьелъул ахир рекъиялъулъ, гьел чанго предложениялъул гьацӀу ахирал лъумачӀиналъулъ, ва фасахӀат букӀунеб букӀун гьадин гьабунани. Гьединаб бакӀалда хӀажалъула إلى تقديم بعض أجزاء الكلام. Каламалъул, гьеб мехалъ, бутӀабазул цояб цебе бахъиялде على بعض цогидалдасан. Гьелъ цин-цин гьединги гьабула. الحمد لله رب العالمين.